Beda tiba ko. Tara para Sarawak awang atong ko. Tama di ko momongan. Matapa te John ke? Oh. Emang kami satu. Oke, Nenek. Jadi la ditae bang rokko, na ditae bang rokko. Jadi ma'kada ko misa bang ko ma'kada. Tangke baine, tangke baine, ye. Wah. Serong komi, ami serong ngodara. Mesa-mesa rara ma'foto ini ami. Tidak ditengah kok. Ya. Lari, lari cepat. Satu, satu, dua. Siap, siap, satu, dua. Diparampo lako apa saron? Tolong lako ommana tu pa'rotomi na pilei anak kampona dako. Siap, siap. Satu, dua, satu lagi. Bai denmo kapang tu jo ommana na toe. Yang di belakang, yang di belakang nggak kelihatan, yang di belakang. Oke, satu, lihat ke sini ya. Asap, Pak. Lagi. Lagi. Oke. Oke, satu, dua. Lagi. Agi-agi muka. Agi-agi muka. Besar ka dipa'dei te anu. Foto. Ayo, ulang, ulang, ulang. Satu, dua. Lagi. Lagi, lagi, lagi. Om Irma, Tante Suri, Om Manangka. Iatu tu la siap. Oh, memang tu Om Manangka. Ya. Oke. Oke. Satu. Lagi. Tahan ya. Lagi lihat aja yang lagi. Malolo komi. Ya, biasa, biasa. Oke. Jangan miring. Mabiti poti sana. Woi, panjang, panjang. Panjang masuk. Anak mantu dan cicit. Anak mantu dan cicit. Miring dong. Nanti saya duduk kalau nggak bisa. Weh, rusak perawatan. Ayo, satu, dua. Nanti dulu panas orangnya, cepat. Aduh. Satu, dua. Oke. Cindy. Keluarga dari Cindy. Keluarga dari Cindy. Iya, bersama suami istri. Pokoknya keluarga Nenek Cindy, semua keluarga Nenek Cindy. Siap mo raka, siap nasang mo raka, siap nasang mo. Oke, oke, panas, panas katanya di dalam. Oke, siap. Oke, satu. Oke, lagi. Lagi. Tadi videonya, videonya. Keluarga Nenek Pika. Keluarga Nenek Pika. Hei, hei, aku. Papa Heri, siap-siap. Nenek Pika. Keluarga Nenek Pika di sini, di sini. Satu, satu, dua, lagi. Dari belakang sama-sama. Ya, kelihatan mukanya. Satu, dua, lagi. Oke, videonya. Itu videonya. Berapa kali itu? Satu, siap, oke, sini. Lagi. Lagi. Tahan nih videonya. Oke, sama-sama tuh. Sama-sama tuh. Ya. Satu, dua, lagi. Lagi. Videonya tahan ya. Videonya. Satu. Satu. Lagi. Lagi. Tahan ya videonya. Awas. Keluarga Om Dambe. Setelah ini keluarga Tante Suri. Maju-maju kami, Cok. Maju-maju kami. Ya, oke. Oke, satu, dua, oke, satu, dua. Oke, videonya, videonya. Siap mo raka tu lao? Tante Suri. ke sini ya. Satu, lagi. Lagi. Videonya ditahan. Lihat ke kamera ini, kamera ini, jangan lihat kamera HP. Satu, lihat ke sini, lihat ke sini semua. Satu, dua, lagi. Lagi. Oke, videonya. Oke. Nenek Andre di sini. Keluarga Nenek Andre. Siap mo kite? Oke. Lihat ke sini, Ibu. Satu, satu. Sudah. Oke. Tahan, tahan dulu. Anak dan sebagainya. Diparampo lako keluarga tu sae mai inde Maindun. Tabe' ta'sirna ditentukan tu inan, nakabang mo kami inan iamo. Keluarga Nenek Kati. Kasih begini, kasih begini. Kasih landscape. Lagi, lagi. Tahan ya, tahan. Ada, masih ada, masih ada. Masih ada, masih ada kesempatan. Posisi, guys. Iya, di sini. Posisi. Anakmu. Nah, sudah mi. Lagi. Panas. Oke. Tolong, tolong, tolong. Oh. Tahan ya, videonya, videonya, tahan. Hasan. Tahan videonya, videonya, videonya. Tahan ya. Nah, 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 satu, satu, lagi, lagi. Tahan videonya. Satu kali ya. Oke. Oke, makasih. Thanks. Ayo, ayo, pulang. Oke, baik. tabe' tu Pak Roto. Bai diben po Telli. Dako pa. Oke, lihat sini semua ya. Lagi, lagi. Lihat sini, satu, dua. Oke. Woi, woi. Woi. Mundur, mundur, coba. Satu, dua, tiga. Satu, dua. Satu, dua. Ya, tabe' lako keluarga. ba'tu dio mai ba'tu pira-pira ba'bana Lembang, rampo tongkon inde allo leko'na Injo, nene' tu takamali', tu mangka duka ungkaboro'iki'. Bunga' kadangku kukua, salama' sitammu mali', paiman silindo kaboro', inde te ba'ba madusen, tarampak nalimbongi wai mata, belanna naboko'iki' inde Injo, nene' tu takamali'. Mekatabe'na' lako mintu' kupotomatuanna, la kupoambe'na, la kupoinjo'na, lako mintu' kakangku sia mintu' siulu'. Mairinganna mintu' to limbong rampo tama te lu ba'ba madusen. Melo ke kubasai tu tonnoran sara' la tapogau' te kulla' marassan, iamotu samparan kada tu marassanmo. Ma'penduanna ibadah pemakaman ba'tu pamenomban pa'kaburusan. Ma'pentallunna kada kamali'na keluarga. Ma'penna'pa'na jamuan kasih. Ma'pellima ma'tete rara tete buku. Ma'pennannanna ma'ganti. Ma'pempitu nosong, na ma'pengkaruanna ma'buang, ma'pengkaseranna maleki' meawa. Tamaki' tonnoran sara' ma'penduan, iamotu kamenomban pa'kaburusan tu la napana'ta' Majelis Gereja Jemaat Sa'dan. Dengan kasih, disilakan. Untuk itu, mari kita sambut dengan melagukan Kidung Jemaat 460 ayat pertama dan 3, Jika Jiwaku Berdoa Kepada-Mu, dan seterusnya. Jika jiwaku berdoa kepada-Mu, Tuhanku, ajar aku terima saja pemberian tangan-Mu, dan mengaku seperti Yesus di depan sengsaranya. Jangan kehendakku, Bapa, kehendak-Mu jadilah. Pertolongan kita adalah dalam nama Tuhan yang menjadikan langit dan bumi. Amin. Kasih karunia dan damai sejahtera dari Allah Bapa kita, dari Tuhan Yesus Kristus, dalam persekutuan Roh Kudus menyertai kamu. Kita akan membaca litani keberadaan manusia dari Wahyu pasal 21 ayat 4 dan 5, diucapkan bersama-sama. Dan Ia akan menghapus segala air mata dari mata mereka, dan maut tidak akan ada lagi, tidak akan ada lagi perkabungan atau rapat tangis atau dukacita, sebab segala sesuatu yang lama itu telah berlalu. Ia yang duduk di atas takhta berkata, "Lihatlah, Aku menjadikan segala sesuatu baru." Dan firman-Nya, "Tuliskanlah, karena segala perkataan ini adalah tepat dan benar." Kita sambut dengan melagukan Nyanyian Rohani 21 ayat 4 dan 6. La umbasa sia la urrangiki' kadanNa Puang Matua, ta palaku pa'tunduan, ta massambayang. Nalambi' attunna, o Puang, la dinaeng pasulei lako tampa rapa'na inde Injo. Pirang-pirang allomo dinaeng patengka sara', la dipalumpunnimo tu batang rabukna. Mitarru' sia mitiro te mai anak ampo, mintu' rapu masussa. Belanna kitandai kumua, iatu kamatotoran sia pa'pakatana sundun, lu dio mai kalemi, o Puang. Tunduimokan, o Puang, sia parapa'mokan la menomba attu iate. Ma'kada-kadamokomi, Puang. Sakka' sadiamokanni la mipa'kadai, la mipakatana, la mipamatoto'. Ullendui kadammi. Massambayangkan, Puang, menggaronto' lan Puang Yesu. Amin. Firman Tuhan yang saya siapkan untuk kita renungkan, saya pilih dari Yohanes pasal 3 ayat yang ke-16. Moi tae' nibungkaran Alkitab to, ya pala. Jadi moi tae' nitoe Alkitab, tae' buka Alkitab lan HP, sebagian besar dari kita hafal. Iatu nappala'i, tapokadai sola. Iatu tae' nappala'i, na tae' nabaa Alkitab, perangi. Yohanes 3 ayat 16 berbunyi, "Karena begitu besar kasih Allah akan dunia ini, sehingga Ia telah mengaruniakan Anak-Nya yang tunggal, supaya setiap orang yang percaya kepada-Nya tidak binasa, melainkan beroleh hidup yang kekal." Amin. Kurre sumanga', la'biraka kurre sumanga' lako tu nappala'. Karena begitu besar kasih Allah akan dunia ini, sehingga Ia telah mengaruniakan Anak-Nya yang tunggal, supaya setiap orang yang percaya tidak binasa, melainkan beroleh hidup yang kekal. Bapak Ibu yang tahu, kita ulang saja.